malo bito o winga ko nau so toi mi api ko wau ko farm advisor ya mahureva o ko gleading farm pe ko a honi te u matala to e fonga faingo fu ata ki hono ngau hi ko ni ko e fa po bebe pe o ku keni me ngahi fangi nau ke ngau hi aki ki fa po bebe sai o ki fa po bebe ko ke fa hoko ulaki pe ko mai e musi e kosi e ko fa fonga ia ka poni pe mo limu pe he fo ki he bebe an mata ko ni ko fa fonga ia nitrogen pe ko mai le mo ki te pul ako te pul ko mai ke fresh ke ila he fangi mai organism ina to ko ni hono fa bave ino fa popo ko ko o bebe ko ki fa popo bebe ko ni o ku amana ke fa hoko o ku wike pe tahaua wike tahaua ko ia mai na pe tol ai ko fra amu e lava o furi he wike ko to ape ke o sang fe mai na tolu ko fe wike tahaua ko slidi di bakere kere pe a ngare kere kere ko ia ki te pot plan ki fraderi te ngowe ai ka ngatai te lava pe o mix te kere kere ko ia ngaki te lulu te vestapolo sai te u hangare va o fa hoko te fonga fa ngofua anu fa hoko ko ni ko fa popo bebe aga ulaki pe te kamata be mi he ve momoa aga ve momoa te ulaki hangare va avi ta putu lalo beri ta putu lalo ai ko ma inga ko te fa popo bebe kapau te lava ke te fua tatau mama fa ko ni ko ve momoa bebe ke mata ke palanisi reia ko sai tapa sentimita e tahanima ai fireia ulaki pa pehepi mureia hoko ake sai aga pehepi ko reia taputu kilalo ta hoko ko bebe mata ai ta finga pe ke lahi tatau pe fireia ko no mereia momoa sai ko rea no wai e tau tana ke pe moi sinoi fusi ako sinoi fusi to ko na pitoni ke hau ko ni ko ai ki fa popo bebe e to kon le vai ke panki mon man ko na pinga ko ke fa popo ai bebe sai ai ko reva agora no tolu reva ta tana ke siwiti ako fa fa pe siwiti o ku ai na ko nitrogen agora no tolu reva agora no fa reva ta tana reva ki ai te pulu e ko ngai me ni ko na wen o ku lahi ai fanki microorganism ai kuna hanga fa bave ko fa popo ko bebe sai ko kata fa inga fa ireia ulaki ai fa step ulaki ako hoko ore te tau hanga le te fok pe ireia kamata ako moa os pengai fo ireia ko ni ko e tolu ko pa ke ki fu e to ko ni pe ke ma o he hau ka to e te ki pa pu bebe ko fu ko ni ko fa vai ko fu pe ke hau ai ko te tau tana ko to pe tau fa ki material lo ka reva ko ha la hita te tau lava o tana ki ai ka pau e la yang e pau pe ke alu pe fotu o la yang ai fa fofo pe ko hai me te lava o tana ki aho ko ia e ko me pe te lava fa o ke te ki fa popo bebe
Sai, kone lava e tau ki whakapopo wewe. Sai ka whakao sipe, palo ke tau hanga ufi eh. Sai kone lava ia e tau ki whapopo wewe, whai aho ni. Ka koe mea ura ki, ku pope mo peke ke te sio ke te whapopo wewe, whei tuu malo. Pope kia e ki seo tai o lunga, ke malo pe mi he uha. Te mau pe te whei tuu ku hao pe mi he whamon manu, hanga kuri, whanga puaka, ke o tene te hanga uesia e te ki whapopo wewe. Ka lava o mau e te taumua, e te taumua ke whapopo wewe, ki mahi te kere kere ulelei. Koe kātua ngahi nau koe ningo whahau koe ki whapopo wewe. Koe ngai nau koe te whiriwhiri lelei. Ngai nau koe ia o ska kātua ngahi iwi, aia o kuwhia mau e he fuakau. Ai kātua ngahi nau koe na iawao mai koe whao koe ki whapopo wewe koe ni. O osi i loto ngai ele me niti, o kuwhia mau i wiri e fuakau. Kene mo lelei, te alava o tolonga, te mau haola kufua, maha fua kulelei. Malo opito.